Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра чӑваш сасси юррине юратакансем 103 FM хумсене питӗ кӑмӑлласа итлеҫҫӗ. Унта вара пӗлтӗр ҫеҫ хута кайнӑ тӑван радио хуҫаланать тейӗпӗр. Ҫак кунсенче вӑл хӑйӗн пӗрремӗш именинникне паллӑ турӗ. Тӑван радио ирте каҫ та 103 FM хумсем ҫинче итлекенсене юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарать. Ҫулталӑк каялла вӑл ятарлӑ ротаци проекта йӗркелесе хута кайнӑччӗ. Хальхи вӑхӑтра унта хутшӑннӑ артистсем Шупашкарта ҫеҫ мар, республика тулашӗнче те концертсем йӗркелесе юрӑ ҫине юрӑ халӑха кӑлараҫҫӗ. Пӗр ҫул хушшинче тӑван радион пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫирӗпленсе ӗлкӗрнӗ. Сасӑ режиссерӗсем, редакторӗсем, продюсерӗсем кашниех хӑйсен ӗҫне пӗлсе тӑваҫҫӗ. Радио эфирӗнче талӑкра 24 сехет хушши татти-сипписӗр тӑван сасӑ янӑратӑр тесен нумай тар юхтармалла. Оксана Александрова тӑван радио йӗркеленӗренпех ҫакӑнта тӑрӑшса ӗҫлет. Ҫӗнӗ хыпарсене те, саламламалли ятарлӑ кӑларӑмсене те хатӗрлесе ӗлкӗрет. Яланах тӳрӗ эфирта ӗҫлет. Ырӑ та хаваслӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ радио итлекенсем. Тӑван радио эфирӗнче тӑван тӗпел кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ксения Алексина. Юлташӑмӑрсем, питӗ кӑмӑллӑ сире паян халапатра эфирта илтме. Тархасшӑн пирӗн пата шӑнкӑравлӑр 64 10 03. Ку вӑл пирӗн тӳрӗ эфир телефонӗ. Ҫавӑн пекех тусӑмӑрсем енчен те сире пирӗн пата шӑнкӑравласа тухма йывӑр пулсан 12:00 номерсене СМС салам ӑсатӑр. Ҫыру пуҫламӑшӗнче тӑван сӑмах ҫырмалла. Унӑн сассине кашни радиоитлекен пӗрремӗш сӑмахӗсенченех палласа илет. Чӑн пурнӑҫра Оксана Александрова редактор, эфирта вара Ксения Алексина. Салам кӑларӑмӗ пуҫлансассӑнах ҫынсем унпалан тӳрӗ эфирта ҫыхӑнасшӑн. Илемлӗ пике хӑйӗн сассине радио хумӗсем тӑрӑх ярса пӗтӗм тавралӑха ырӑлӑх сарать. Радио итлекенсене мӗн кирлине вӑл питӗ лайӑх пӗлет. Тӑван радиона киличчен вӑл Чӑваш наци радиовӗнче Асамлӑх ҫӗршывӗ тата Каҫхи микс кӑларӑмсене ертсе пынӑ. Унта та ҫынсемпе тӳрӗ ҫыхӑну тытнӑ. Унтан наци телевиденинче ӗҫлесе ырӑ кӑмӑлпа передачӑна йӗркелесе тытса пынӑ. Хальхи вӑхӑтра Тӑван радион ҫитес ҫулӗнче пулас программисене тишкерет. Тӑван радио уҫӑлнӑранпа ӗнтӗ ак ҫулталӑк та ҫитрӗ. Паллах, ҫулталӑк хушшинче эпир пӗр вырӑнта тӑнӑ тесе калас килмест. Мӗншӗн тесессӗн малтан енчен те юрӑсем ҫеҫ кӑна вылянӑ пулсассӑн, вот ҫак пӗр уйӑхӗнче юрӑсем пулнӑ пулсассӑн, эпир кӑларӑмсем йӗркелесе ятӑмӑр. Пирӗн вырӑсла чӑвашла эпир ҫынсем пирӗн пата шӑнкӑравласа тухса хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене, юлташӗсене саламлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех эпир ҫынсене кӑсӑклантаракан темӑсемпеле кӑларӑмсем йӗркелерӗмӗр. Каҫхи кӑларӑмсене те ҫапла ӗнтӗ шоусем, каҫхи шоусем йӗркелес кӑмӑлсем пур, паллах, шанатпӑр. Вӗсем те пирӗн шанӑҫа тӳрре килессе, вӗсем пирӗн пурнӑҫа кӗреҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Тӑван радиона ахальтен тӑван ят паман. Мӗншӗн тесен вӑл кунӗн-ҫӗрӗн хулари хваттерсенче, ӗҫ вырӑнӗсенче, автобуссемпе машинӑри приемниксенче янӑрать. Кашни итлекеншӗн ҫывӑх тус пулма тӑрӑшать. Унсӑр пуҫне ӑшӑ та ҫутӑ сасӑ кабинечӗсенчен тухса тӗрлӗ лаптӑксенче ятарлӑ акцисем ирттерет. Пӗрремӗш ҫуралнӑ кун ячӗпе Дмитрий Шарап тата Анастасия Алексеева радио ӗҫченӗсем Мегамолл суту-илӳ центрӗнчи лавккара асамлӑ конкурс ирттерчӗҫ. Пушмаксем туянма килнӗскерсем Хӗл Мучи тата Юрпике тумӗсене тӑхӑннӑ радио ӗҫченӗсене Ҫӗнӗ ҫул ҫинчен хывнӑ сӑвӑсене каласа пачӗҫ. Юрпике, Юрпике, шур кӗпеллӗ Юрпике, кил пирӗнпе юрлама, кил пирӗнпе выляма. Ачасемшӗн те вӗсен ашшӗсемпе амӑшӗсемшӗн Ҫакӑ кӗтмен япала пулчӗ. Унсӑр пуҫне Хӗл Мучипе Юрпике сӑвӑсене илемлӗ вулакансене тӑван радио парнисене салатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Анастасия Алексеева, Евгений Анисимов, Андрей Шоклев.